Los na, ntawm no ces yog peb lub zos na, los los nag thiab tsaug tsaug huab tsis pom zoo. Peb ces nyob rau tej toj siab, teb chaws ntxhab ntxhab li na, twb tsis xis nyob li na. Peb lub zos ob peb nyuag yim no xwb. Ntxhab ntxhab ces twb tsis zoo nyob li na. Ces tej no hav xyoob xwb, twb tsis muaj leej twg nyob pem no, tsaus huab nti li no xwb na. Nram no peb txoj kev mus tim kiab, mus tim kiab thiab mus yuav txoj qhov ces mus tim no mus na. Txoj hlua no ces yog txoj hlua fais na. Ntawm no ces yog peb txoj kev mus ua teb na, lawv twb tuaj txog tom no. Puag tim no los yog txoj kev mus teb thiab na. Hmoob lub neej ces khwv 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 tsis muaj hnub so li na. Txawm los nag ntxuav los yeej yuav tau mus teb li. Xyoo twg es yus mam li muaj na, mam li caum cuag tej mab sua thiaj tsis tau khwv lawm. Puag tim no na, Hmoob tseem tuaj tuaj txog tim no, tuaj mus teb no ne. No peb mus saib nplej na, muaj hnab tshaj plaws li os. Ntawd tej hnab loj no diam, muaj hnab tiag tiag li. No peb tuaj peb tug na, peb tuaj mus saib nplej. Tim no yog cov liaj, tim no cov liaj no tsis tshua ntau heev na, rau puag pem no mam li ntau, tsis pom. Cov nplej no muaj hnab tiag tiag li na, hnab loj tshaj plaws li. Tus kav nplej twb thauj tsis tau tus nplej os. Muaj muaj hnab tas tsis tau luag nruam lawm. Muaj hnab tsis tau luag nruam cov nplej no. Muaj hnab tiag tiag li. Puag tim no yog peb lub zos na, lub zos ces zoo nkauj, zoo tshaj plaws li na. Cov nplej no muaj hnab tshaj plaws li, muaj hnab tiag tiag li na. Muaj hnab tshaj plaws li na. Ub, sab tom no los ntau, daim teb no mas ntau tiag tiag na. Puag pem no, txawm puag nram qab tsis lab pom nram qab, lam pom pem luag lam saib xwb. Nram qab nyob puag nram tsob ntoo ntsuab ntawd. Nej sim caij kaum nqus los ze ze mas. Ub, nram tsob ntoo ntsuab no, nram qab no tuaj ntau tshaj plaws li daim teb na. Ntawm twb tsis coob, teb ntau tiag tiag li na. Ub, peb kuv kuaim nplej xob tua na. Muaj hnab tshaj plaws na. Muaj hnab tiag tiag li os, yog kuv nruam mas ntshe kuv yuav tsis nco nqhis mov li na. Kuv yeej tsis nqhis mov li os, tab sis mas twb tsis tau muaj cuab yog kuv tus noj mov na. Kuv mas yog ib tug nab tuag tshav xwb. Yog ib tug nab tuag tshav, nab ntxuab nquag hauv luag na, nej tsis paub. Nab ntxuab tuag nruab tsuag. Siav siav no mas yuav laib nruam lawm. Tsis ntev ces ib kiag ob kiag peb tuaj nruam nplej na. Ces nthe peb tsis muaj pheej tawm. Tej dab rhuv no nrad na, ntau tshaj plaws li. Ub, tus ko nplej nplaum, ntau tiag tiag li. Tsis paub tias nruam cov nplej nplaum ntau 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 puag nram tsob ntoo loj loj nruab nrad tuaj. Ntau tiag tiag ib roob li. Ntau tshaj plaws li na. Ntshe peb yuav mus nruam nplej ces peb tsis muaj video tawm rau nej saib na. Nplej siav siav no xwb. Nco ob nyuag los tias nplej siav siav no xwb. Ntau tiag tiag li na. Hmoob lub neej mas khwv tiag tiag li os. Nplej los ntau, nplej ntau tshaj plaws. Puag tim roob ntxeev li tim ob tug ntoo roob sab tod. Ntau tiag tiag li na, qhov sab tim no twb daj daj na. Puag nram ko tuaj mas ntau tshaj plaws li. Nws twb nruam lawm ib pawg nplej nplaum rau tim no na. Nplej ntau ntau na, liaj los ntau, nplej los ntau. Peb Hmoob lus neej ces khwv tiag tiag na. Nplej siav siav lawm os lawm, kho kho siab li os. Yog leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces nruam nplej tas yuav mus nrhiav tus hlub lawm na. Ua yus ces nruam nplej tas ntshe zaum hauv qhov tshauv xwb. Yus ces ntshe nruam nplej tas niaj hnub mus tuav ib tsu ncuav de niaj hnub mus txhiab qhov cub xwb lauj. Txhiab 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 roob hlob txaij tag los lwm xyoo twb rov qab tau mus ua teb dua thiab lauj. Kho siab tshaj plaws li os lawm. Tsaus huab nti thiab mas kho siab tshaj plaws li os Hmoob. Niam txiv tim no mas ntau tshaj plaws na. Puag nram ko tuaj txog puag pem no na. Ntau tiag tiag li lauj. Leej twg los yuav tau lawv yim Hmoob no mas ntshe cia li tsis nco qab tsaus muag tuag li lauj. Nplej ntau tshaj plaws li na. Ua peb lub zos ces tsaus huab nti tsis pom kev zoo na. Lub pob tsuas tim no los tsaus huab nti. No ntsi ntshai tsov tsawv lawm. Cov neeg tub nkeeg li peb no ntsi ntshai tsov tsis tau luag mus saib nplej li os. Peb lub zos tsaus nti. Tsaus no tsov tuaj tsis tshua pom li. Pom pom plooj tsis tshua pom tsov zoo heev, me ntsis ntshai tsawv tsis tau luag pem teb. Ntshe mus txog teb twb 12 yawm thaum tav su los txog tsev ntshe lawv twb pw tsawg tsis zog sawv. Yog nej tsis tuaj ces kuv tuaj txog na kwj ha na kuv saib tsaus huab ua si rov qab. Thaum twg peb mam rov qab tuaj ntes kooj dua lauj. Kooj mas ob hnub mas coob tiag tiag li na. Hais cov no, noj ces lov mus. Peb tuaj txog lawm na, tuaj txog daim teb no na, qhov nplej no ces yog peb qhov na. Muaj hnab kawg li thiab, muaj hnab thiab os. Thaum es peb dob es fab es kuv niam hais tias, fab es nkees nkees dob es kom peb muab muag na. Kuv tias, fab fab es peb muab muag peb laj dob na, thiaj li hais tias, yog qhov yeeb muag rau kuv yuav mog. Fab mas kuv mas nkees dob tiag tiag, puas xyoo mas ntau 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 mas. Fab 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 fab. Tam no mas muaj hnab kawg li, zaum no lawv muab nyiag kawg kuv, kuv tsis kam muag lawm. Muaj hnab tshaj plaws li. Zoo. Twb ua ua lawm ib xyoos no tias muab muag tsis yuav thiab mas tub nkeeg tiag lawm. Muaj hnab tiag tiag li na. No rau huab nti qhov twg los twb tsis pom, pom kiag ntawm qhov muag xwb. Peb tuaj lov quav ntsuas na, tuaj lov quav ntsuas thiab tuaj saib nplej. Muaj hnab tiag tiag li os lawm. Nplej siav tiag tiag os. Kho siab heev li na. Ib xyoos xwb tsis ntev. Yus mas twb tsis ntev tag xyoo tsis ntev tag xyoo. Yus niam laus zuj zus lawm, cov me nyuam mas niam loj zog loj zog tuaj. Ib xyoos mas yus hluas zog, ib xyoos yus hluas zog mas kaum mas niam txoom zog txoom zog lawm. Muaj hnab tiag tiag li na, hnab nplej mas txhij vub ua no xwb. Nej puas pom no lawm? Muaj hnab tshaj plaws li os. Zoo siab tshaj plaws. Vajtswv tseem hu koob hmoov rau peb thiab. Muaj hnab tiag tiag li na. Hnab tiaj ntees li. Ib hnab mas txij ib hnab, hnab luaj hnab li mas zoo siab tshaj li os. Muaj hnab tiag tiag li na. Zoo siab tshaj plaws. Muaj hnab, muaj hnab ntshe kuv tus nkeeg nruas ntshe kuv muab muag rau tus nruas. Muaj muaj hnab li ntshe tsis tau luag nruas. Hnab nplej mas txhij vog no mus pem, mus no pem cov quav ntsuag ces, mus txiav quav ntsuag ko thiab mus saib nplej puag pem nyuj noj qhov twg. Nyuj noj puag pem hauv pem. Mus ntawm ko tod ne. No ces nplej loj loj ces tsis pom kev. Ces koj mas tsis pom koj na. Txoj kev mus no tod. Txhob tes ua twg. Nplej muab kev tsuas tag tsis pom kev. Txog no hnub no. Muaj hnab tiag tiag li os. Koj lawv kuv qab. Muaj hnab heev li na. Hnab tiaj ntees no puag pem li lawm, los quav ntsuag saum no na. Ua, peb txoj kev tim tsev teb os fab tiag tiag li os. Tseg ib ntus na. Tseg ib ntus no peb tsis tuaj mas peb txoj kev fab tiag tiag li os. Dau nplej tag ces tsis tuaj li na. Nplej os, muaj hnab tiag tiag li na. Zoo siab tshaj plaws li os. Peb cov nplej mas zoo tiag tiag li na. Ntau tshaj plaws li na. Cov phooj ywg, hnub no kuv tuaj saib nplej na. Peb cov nplej mas ntau tiag tiag li, zoo heev li na. Muaj hnab tshaj plaws li os. Hnub no ces kuv tuaj saib nplej na, thiab tuaj lov quav ntsuag mus noj. Ntau heev li thiab os. Nplej mas zoo heev li na, nplej yuav siav lawm os. Thaum twg peb nruam no ces kuv mam thaij rau nej saib rau na. Zoo tshaj plaws li, muaj hnab tiag tiag li na. No ces lawv hais tias lawv saib nyuj, nyuj noj nplej no ces kuv tuaj saib nplej seb nyuj noj qhov ntau na. Zoo heev li thiab muaj hnab kawg li na. No na, wb tsaib sib sib ces tshuab cua ces cua loj loj ces qaug tag lawm na. Tab sis wb tsaib sib muaj hnab heev li os. Muaj hnab heev li na. Ib hnab mas loj tiag tiag li lauj. Cov hnab no mas ntshe yuav sov siab nruam heev li os. Qaug qaug lawm, tshuab tshuab cua qaug ib nrab lawm na. Zoo heev li. Kuv mus de tso zaj qaub ntawm no na. De tso zaj qaub no na. Tso zaj qaub teb no coj mus hau ua su. Hnub no ces noj noj zaub ntsuab thiab twb tsis xav noj tag. Tuaj saib nplej de cov zaub no mus noj na. Ntxim qab heev li. Zoo heev li na. Hnab nplej mas tu yees li no xwb os lawm. Zoo siab tiag tiag li na. Muaj hnab tshaj plaws li os. Zoo siab tiag tiag li. Wb cov nplej mas zoo heev li na. Muaj hnab tshaj plaws. Kuv mus no puag pem ko de zaj qaub teb na. Ib pliag kuv de seb tau npaum twg kuv mam muab thaij rau nej saib na. Hnab tiag tiag li na. Sov siab nruam tshaj plaws li lawm. Hnab loj tiag tiag li na. Muaj hnab tshaj plaws li os. Zoo siab tiag tiag li. Hnub no ces kuv tuaj saib nplej muaj hnab heev li na. Tuaj los quav ntsuag thiab tuaj saib nplej. Nplej siav siav es kho siab heev li lawm. Yuav txog 30 lawm tiag na. Ntxawm ib xyoo Kuv twb ua tsis tau dab tsi na, ces twb yuav rov qab tag ib xyoo lawm thiab. Zoo heev li na, muaj hnab tiag tiag li na, qaug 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 thiab. Tshuab cua ces nplej qaug nplej ntiag na. Nplej loj tiag tiag li na. Tshuav ntev mas mus txog pem luag teb na. Txog pem luag teb ces kuv mam li tso rau puag nram qab rau nej saib seb ntau npaum cas na. Tam sim no ces kuv tuaj txog pem luag teb na, twb tsis pom nram qab teb li os lawm. Mus no puag tod na, tawm puag nram qab na, txog qhov no pom nram qab teb na, tab sis twb tsis pom hauv ib nrab teb thiab, pom nram qab xwb na. Tuaj puag nram no tuaj na, nws zoo qab teb tuaj txog pem hauv luag teb no ces kuv thaij qhov no rau nram nej pom nej thiaj tau saib na. Ntawm no yog ntawm luag teb, twb tsis pom nram qab teb li os, pom txij no los xwb na. Puag tim ko thiab na, pw ob leeg ua teb xwb os lawv. Khwv kawg nkaus li na cov phooj ywg. Lub neej nyob pem toj siab ces ua teb xwb ces yeej khwv khwv kawg li, tsis muaj hnub so li na. Ces kuv mus ntawm no nrad na, mus txog puag nrad kuv mam li thaij rau nej saib os. Kuv los txog puag nram no lawm na. Lub qab teb nyob puag nrad, tseem tshuav hauv qhov tiaj tiaj hauv twb tsis pom na. Puag tim ntug teb no, puag tim no, mus rau puag tim ub tim no na, twb tsis pom sab tod thiab. Los txog sab tom no ces twb tsis pom sab tod na, txog sab tod ces ho tsis pom tom no thiab. Daim teb no mas zaub qaub teb ntau heev li na. Zaub qaub teb mas kuv de ib tag kis no tuaj puag nram qab no tuaj twb tsis tag tiag. Cua tuaj laj ntxiag li os. Cas tsis pom hais kwv txhiaj ne? Hais ib zaj kwv txhiaj kom tej me nas me noog tuag tag seb. Tsis txawj hais kwv txhiaj ne. Nej mas zoo tiag tiag li na. Cua tuaj laj ntxiag nplej yoj zom zaws xwb os. Zaub los lawm na, de no ib kawm no diam na. Kuv de ib tag kis no, no ib kawm na, ntau kawg li. Tab sis mas twb de tsis tau tas na, nws tshuav ntau kawg li thiab os. Tab sis mas kuv yuav ev quav ntsuav thiab ces kuv ev tsis tau ntau mus twg na, kuv ev npaum no xwb coj mus noj tag mas rov qab tuaj de dua na. Ua tsaug nej lub sij hawm uas los caum caum kuv.